Azul fell-awen, tasgilt n wass-agi d tadiwinit ad yilin akked win i yellan ɣef uqerru n tfidiṛalit n lfutbol. Nessexdam awal-agi futbol, mačči ticcert uḍar, axaṭer futbol akka teẓram, d awal akka i ssexdamen aṭas n tutlayin, u nekkni d ulaxer ad t-nessexdem daɣen. Donc ihi tafidiṛalit neɣ tiddukla, ma nezmer ad s-nsemmi akka, n lfutbol n tmurt n Yiqbayliyen, d akken d win i tt-iselḥayen, akken teẓram, ahat akken ẓran wigad yettabaɛen akkaki yakk ayen icudden s addal, Aksel Belabassi, ad nawi ameslay yid-s ɣef tesɣart i d-yellan ussan-agi kan di teqbuct n umaḍal i mu neqqar CONIFA, ad yilin tikkelt-a aseggas-a 2024 di Kurdistan i yellan di tmurt n Irak. Akken teẓram, l'Irak tesɛa, Ikurdiyen sɛan akkaki statut d'autonomie, ten-iǧǧen zemren ad suddsen di tlata n wannaren, trois stades-nsen, Erbil, Duhok akked Sulaymaniya, taqbuct-agi n umaḍal n CONIFA 2024. I wakken ad nefhem ugar fell-as, amek i tleḥḥu, d acu trebwa ad d-yeɣlin akked tmurt n Yiqbayliyen, nessawel-as i Aksel Belabassi, i netta yellan d inebgi-nneɣ. Ad s-iniɣ Aksel, azul fell-ak. Azul a Mass Racid, tanemmirt ɣef inubgan-ik, azul merra i wid i yettabaɛen TQ5. Kan tid-zwareɣ, Aksel, teẓriḍ d akken di tsertit llan iɣerfan, akkaki, ur nesɛan ara awanek, ur nezmiren ara ad ttekkin di tuddsa n Yiɣlanen Yedduklen neɣ United Nations, tlul-d ayen i mu neqqar l'UNPO, Unrepresented Nations and Peoples Organization, waki di tsertit, maca ula deg waddal icudden ar futbol, addal futbol, tella-d tuddsa-yagi n CONIFA. A wi yufan, aseqsi-w amezwaru, qbel ad nekcem di tselqayt di ttekki n tmurt n Leqbayel di CONIFA, akka ɣ-tt-id-tesfehmeḍ d acu-tt CONIFA, CONIFA World Football Cup, Aksel? Tanemmirt a Mass Racid. Oui, CONIFA, tzemreḍ ad d-tiniḍ, c'est l'équivalent de la FIFA i yegduden i yesɛan awanek. Donc, pour les peuples sans État, tella la FIFA i tmura daɣen i yellan sɛant amkan-nsent di leǧnas yedduklen, ttekkint di la FIFA, mais wid, igduden i yesɛan ara un État, tella-d akkagi la CONIFA, ça remplace, donc tettak tagnit i yegduden-agi-nni qui siègent pas à l'ONU, akken ad tekkin ula d nutni di teqbuct n ddunit, deg-sent tamurt taqbaylit. Akka i t-id-yessefhem Mass Aksel, CONIFA d isekkilen i bɣan ad d-yinin s teglizit Confederation of Independent Football Associations, gar-asen tettekka l'Association de Football de Kabylie, anda i yella Aksel Belabassi, netta i d aselway-ines. Waki waqila d aḥric wis rebɛa, neɣ la quatrième édition, taẓrigt tis rebɛa n CONIFA d-yinin aseggas-a, Aksel, akka? D tidet, Mass Racid, imi tamenzut teḍra di Fransa, tis snat deg-s ur d-nettekki ara, imi ur la newjid ara, mazal même pas ur nekcim ara en tant que membre de la CONIFA, la nessewjad iman-nneɣ. Almi 2017, officiellement, le 14 juin de 2017 i nekcem d iɛeggalen di la CONIFA-agi. Syin da ɣur-s ntekki, donc nexdem les qualifications ar teqbuct n ddunit i d-yeḍran di Londres, 2018, anda gar 56 n yegduden i d ak-tekkin di tazwara, finalement 16 kan i qualifiyen, gar 16-agi tella tmurt taqbaylit. Di 16, mi nruḥ à l'Angleterre, nklasi deg umkan wis 10. Donc c'était la première expérience n terbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Syin da nruḥ nexdem les qualifications aussi i teqbuct n 2020. Imi la Kabylie d tin i qualifiyen daɣen tikkelt tis snat, normalement ad teḍru di la Macédoine. Malheureusement, yeḍra-d uxeṣṣar-nni n Covid, donc yeǧǧa d akkenni taqbuct-nni ur d-teḍra ara almi d tikkelt-agi, donc 2024. Attan d tagnit nniḍen, tamurt taqbaylit aussi d tin i qualifiyen, u ad d-tili di teqbuct-agi, ad tekki di teqbuct ara d-yeḍrun di Kurdistan, akka t-id-nniɣ, de l'Irak. Imi le Kurdistan aussi d win i yesɛan une autonomie élargie, mliḥ, mliḥ. Yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ, presque c'est un État, sɛan kullec ɣur-sen, d nutni i yettjiren, yeɛni, siwa l'armée i mazal tcudd à l'Irak. D'ailleurs, même les visas, ma ara ndemandi les visas-nneɣ di l'Europe, ad nɛeddi un représentant du Kurdistan, d netta ara ɣ-d-ifken les visas akken ad nruḥ ar dinna. Voilà. Akka, akka i t-id-yessefhem ihi Aksal, twalam Kurdistan di l'Irak, wwḍen ar lebɣi-nsen, ɣas ulamma lebɣi ur ikmil akken i ttnadin ahat d timunent, maca ma akka sɛan kan kiki un statut d'autonomie, d ayen ad ten-yeǧǧen, u mačči d Lɛiraq tunṣibt kiki au niveau étatique ay iḍebbren ɣef ayen yebɣan ad xedmen Kurdistan di tmurt-nsen, ladɣa tama-yaki i icudden ɣer l'Irak. Wacaki ahat d asentel-nni nezmer ad nawi yiwwas fell-as, acku llan igduden i yewwḍen ɣer le statut d'autonomie d'une façon très, très poussée, i zemren ahat ad xedmen akken i sen-ihwa, ladɣa deg wannar-agi n le football, twalam d nitni i d-yessuddsen CONIFA n 2024 useggas-a, anda tili tmurt n Yiqbayliyen. Hat, Aksal, aseqsi-w d-iteddun, d tarbaɛt tis tlata di Tefriqt ay yilin di la Coupe du Monde-agi n CONIFA, neɣ akka? Akka i tella, a Mass Rachid, donc, nekkni ad nili parmi les représentants n Tefriqt, évidemment, nekkni d agdud gar yegduden n Tefriqt. Imi i tikkelt tis tlata deg imi nparticipi, donc tikkelt-agi aql-aɣ nessewjad di teswiɛt-agi n wayeg nella akka tura, mazal ad nessewjad l'équipe, werɛad tewjid, donc d'ailleurs d tiɣri i yal yiwen i izemren, i yebɣan ad itekki di terbaɛt taɣelnawt taqbaylit, mazal tiwwura ldint, akka alma d la fin mars, mazal imdanen zemren ad qerben tarbaɛt taɣelnawt taqbaylit, wid yebɣan ad aɣ-qerben, ad ruḥen à la page de l'équipe nationale kabyle, ad afen dinna les renseignements akken ad aɣ-d-contactin, u ad xedmen la sélection, donc les conditions, ilaq ad tiliḍ d aqbayli, bien sûr, tis snat ad tesɛiḍ 16 n sna d tasawent, u tis tlata ad tiliḍ tetturareḍ deg walbeɛḍ n trebbuyaɛ. Donc ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ une licence dans un club akken ad d-taseḍ ad tparticipiḍ di terbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Donc d tiɣri i yal aqbayli ida yebɣan ad yerfed isem n teqbaylit gar leǧnas. Ilḥa wawal d akken yiwet, ɣriɣ-t kra iseggasen ar deffir, d akken yella-d wawal ɣef Polisario, niqal tettekki di la coupe, neɣ di CONIFA-yaki, truḥ am akken waqila tejbed iman-is, u yif ad aɣ-d-tiniḍ ma nessa ttfaṣil ugar ɣef tmurt-agi n Polisario, i yuɣalen d tamurt s lebɣi n Lezzayer, umi qqaren le RASD, République Arabe Sahraouie Démocratique. Yella win i s-t-id-iniḍ ɣef annect-agi, Aksal? D tidet, tadyant-agi, Lpolisario d tin iseḍsayen cwiṭ, imi teḍra-d yakan di 2020, asmi i da nkalifyi pour akken ad nparticipi i teqbuct ara d-yeḍrun di la Macédoine, normalement, lukan mačči d Covid, nruḥ ar tirage au sort i d-yeḍran di l'île de Jersey, di l'Angleterre. Asmi newweḍ ar dinna akken ad nexdem le tirage au sort, la surprise, ayen isewhamen, d akken les représentants n Polisario ur d-usan ara, ceggɛen-d, cetkan-d ar la CONIFA, imi nnan-as ur nezmir ara ad d-nas, ur da ntekki ara, axaṭer tella yiwet n terbaɛt dinna, semman-as-d les séparatistes. Donc heddren-d fell-aneɣ, ladɣa xedmen-d toute une page f LinkedIn s timmad-iw, anda s-nnan ixeddem tasertit, isem-is yessexdam ddabex uḍar i tsertit, u nnan-d la meilleure, un groupe séparatiste. Donc, ayenni yeǧǧa-ten akken ur d-usan ara. Syin da ɣur-s, bien sûr, mi ara d-nini akkagi, neẓra d anwi yeṭṭfen la décision-agi, mi tarbaɛt-agi tella daxel n wakal n Lezzayer, donc tlul-d di Tindouf, dans un territoire algérien, tetturar di Lezzayer, d'ailleurs, même les matchs i da texdem, le match-ines akk amezwaru texdem, texdem-it contre n terbaɛt n Tindouf dinna. Donc, Tindouf akked Tindouf. Tindouf n Polisario akked Tindouf n Lezzayer. En même temps, ulac ur teffir ara. Waqila ma ɣelṭeɣ ara xedmem, mais c'est un moment donné, melmi kan, ça fait واحد quelques mois deffir, un match amical avec Mouloudia d'Alger, waqila terbeḥ Mouloudia 6 à 1. Exact. Ok? Exact. Xedment di stade-nni Nelson Mandela, stade-nni ajdid i bnan, akked Lmuluǧiya, anda nwala yakka d luluf n yimdanen i iruḥen ar stade, ttsupportin, donc wwin-ten-id, kulci à la charge de l'Algérie, imi teẓram d Lezzayer i d ak-ttfinansin yak le mouvement-agi-nni du Polisario. Yani, ayen yessewhamen amek un mouvement i irefden leslaḥ, i yessexdamen, yani, timenɣiwt, lgirra, ad iɛayer d nekkni s Yiqbayliyen qui sont pacifiques dans notre combat. Bon, après, par la suite, bien sûr, Lezzayer tugi-yasen, donc, ad participin, tugi-yasen ad participin, imi tella terbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Sin da, nekkni neḍleb i la CONIFA akken ad ten-sanctionner, imi ur sɛan ara azref ad jebden iman-nsen akken à la dernière minute. Ajbad-nni i jebden akken iman-nsen à la dernière minute, yeǧǧa la CONIFA, bien sûr, sur le coup de pouce la Kabylie, imi nekkni nugi ad nsusem ɣef taluft-nni, imi d-regmen deg-neɣ, imi bɣan ad cemten deg-neɣ, donc terna-yaneɣ temsalt, nsekcem-d iman-nneɣ, neḍleb la CONIFA akken ad ten-sanctionner. À la fin, la CONIFA teddem di ṛṛay-is akken ad ten-radier. Donc, pour dire les choses akken laqent, mačči d le Polisario i d ak-ffɣen, mais c'est plutôt la CONIFA après par la suite i ten-iqeddmen, i ten-yessufɣen seg ugraw-agi-nni, la CONIFA. Ataya amek i d-tella temsalt. Donc, c'est pour ça, tura ma truḥem ar le site officiel de la CONIFA, ur tettafem ara, ad tafem le Polisario yak i tekki zik, di les membres i yellan d iqdimen, mais ulac-it di la liste n tura yakka. Akka, tanemmirt ɣef ttfaṣil-agi. Tuɣa ad nuɣal ɣef usentel, le tirage au sort neɣ tasɣart-agi, tessufeɣ-d tamurt n Leqbayel deg ugraw wis kraḍ, neɣ lettre C, anda ad tekki nettat d Ltibi, Ltibi d tamurt meqqren, akkaki i bɣan timunent-ines ula nettat di la Chine, tajuma-ines, la superficie, 1 200 000 kilomètres, qrib annect n Lezzayer. Daɣen tella daɣen tarbaɛt n Kapatalja, wigad ur neẓri ara, Kapatalja d yiwet n temnaḍt, neɛmun qqaren nitni di tmeslayt n tukranit, qqaren-as oblast, i d-izgan deg umalu n Ukraine, tiki d tirebbaɛ, akka i ttwalim akka, ideg d-teɣli tmurt n Yiqbayliyen. Uqbel ad d-aseɣ ɣur-k, Aksel, ad d-tiniḍ ugar ɣef annect-agi, a wi yufan, ad nruḥ ad d-nwali abruy-agi n kra n yimferǧen di tmurt n Fransa, Iqbayliyen i iwalan tasɣart-agi neɣ le tirage au sort, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Yeah, thank you. Thank you. And then we continue to We now see that it will be extremely tough and thrilling groups. So it will be an exciting tournament. Group C2, thank you. Punjab. Punjab, thank you. And then you can already now see that it will be extremely tough and thrilling groups. So it will be an exciting tournament. Group C2, thank you. Kabylia. Atan nuɣal-d. Aksel, acu ad d-tiniḍ ɣef terbaɛt-agi neɣ agraw-agi n wansi n waqila, acku Tibi mačči d tin i iweɛren, maca neẓra d l'Ukraine, leɛben s umata, tturaren akken iwata, Turuft-agi n usamar ttwassnen deg wannect-agi, Karpatalagia. Acu ad d-tiniḍ akka ɣef le tirage au sort-agi? Alors, mačči d win isehlen diɣen, Mass Racid, ma nenna-d belli Karpatalia d nettat i yewwin taqbuct yakka taneggarut di Londres, di 2016, nettat i d att-yewwin. Le Punjab yewwi tin n 16, ma yella d tin n 2018 anda nettekki nekkni, anda i nella dinna, imi nwala-tt d tarbaɛt i iǧehden aṭas, aṭas, akka tfehmeḍ, d tamnaḍt deg idurar n l'Ukraine, donc d agdud i yellan yebḍa ɣef aṭas n tmura, Imi agdud-agi ad tafeḍ di la Pologne, ad tafeḍ di la Roumanie, donc d agdud i yebḍan ciṭuḥ akka ɣef tmura, mais l'essentiel deg-s yella di tmurt-agi n l'Ukraine. Donc tagi d tarbaɛt i yewwin taqbuct n 2018, mais tarbaɛt tis snat d le Tibet, imi le Tibet, ma nwala neɣli-d yid-sen akka déjà di 2018, nerbeḥ-iten s 8 ar 1. Donc tella temlilit gar-aneɣ yid-sen, imi tarbaɛt-nneɣ d tin i d-yefraren. Aṭas d'ailleurs, dagi kan gar tacciwin, aṭas i d-yettmektayen lexsara-nni-nneɣ zdat Lpunjab s 8, mi ttettun belli k-nerbeḥ, par exemple, le Tibet s 8 daɣen, nerra ttaṛ-nneɣ tadyant-nni n 8 i d aɣ-yeḍran. Et donc, tikkelt-agi, nezmer ad d-nini les chances n tmurt taqbaylit qwant. Imi nesɛa, yani, yiwen n zzheṛ d akkenni, le groupe-nni-nneɣ d le groupe n wayeg i d-ɣlint tlata kan, ad qualifyint snat. Or que les groupes nniḍen llan deg-s rebɛa, donc ad qualifyint toujours snat. Donc annect-agi yeǧǧa-yaneɣ d zzheṛ i d nesɛa, imi ma yella nerbeḥ yiwet n trebbuyaɛ-agi kan, nezmer ad nruḥ ɣer le deuxième tour, donc ad nqualifier akken ad nurar, ad neddu ar zdat. Nessaram d akken, bien sûr, tarbaɛt taɣelnawt d tin ara irefden isem n teqbaylit gar leǧnas, ad taẓ ar zdat, ayɣer ala ad naweḍ ar taggara, neɣ ad nawi taqbuct-agi-nni. D tidet, ahat ad iṣɛib ciṭuḥ, imi tebɛed tamurt n le Kurdistan de l'Irak, tebɛed ciṭuḥ. Yani mačči d tamurt anda llan qerben Yiqbayliyen akken ad d-asen s lqewwa, mais ça reste toujours, yani leḥmala n teqbaylit, nessaram ad nesyi ad d-nessemɣi di les joueurs-nneɣ, donc deg yimyuraren-nneɣ, leḥmala n teqbaylit akken ad wten alamma, yani, d tazmert-nsen akken ad rebḥen u ad awḍen loin un peu de la compétition-agi. D acu akka ahat i ken-yeǧǧan, Axel, tessawlem-d akka i ufus n tallelt, acku akka i t-id-tenniḍ, Kurdistan mačči d ayen iqerben, aṭas n ttawilat i ilaqen, imyurar ad ten-tawim akk ar din, rnu-yas ɛni aheyyi, la préparation mačči d ayen isehlen, ahat d acu akka i ken-yeǧǧan tessawlem-d i la cagnotte-agi ad twalim akka tura, a wi yufan ad teḥkuḍ akka am acemma fell-as. Oui, tarbaɛt taɣelnawt-nneɣ, akken teẓram, nous sommes des bénévoles. Nxeddem kan akken ad d-nesken isem n teqbaylit gar leǧnas. D'ailleurs, ad farṣeɣ tagnit, ad sen-iniɣ tanemmirt i yal yiwen, yal yiwet i dak iqedcen seg wasmi i d-tlul terbaɛt-agi-nneɣ, imi aṭas i ixedmen, aṭas i iqedcen, mačči siwa nekkini, aṭas yid-neɣ. Mazal akka tura nqeddec, donc, tafidiralit, donc, taqbaylit, d'ailleurs, ma sɛeddiɣ azul yiwen s yiwen. Teḥwaǧ tadrimt, teḥwaǧ tadrimt, imi ma neḥṣa d akken, akken ad d-theggiḍ tarbaɛt-agi, ilaq ad txedmeḍ un stage, donc il faut des stages. Di 2018 nexdem sin les stages, nexdem yiwen di Fransa, yiwen avant la compétition di l'Angleterre. Ilaq ad tessemliliḍ imyuraren-inek, axaṭer d imyuraren ara d-yasen seg umaḍal s umata. Llan, tikkelt iɛeddan nesɛa imyuraren si Lkanada, si la Russie, si l'Espagne, si Fransa, si tmurt taqbaylit, usan-d un peu partout. Tikkelt aseggas-agi diɣen kif kif. Donc, neḥwaǧ ad nexdem les stages, neḥwaǧ ad nexdem des matchs uqbel la compétition. Donc, yal match, ilaq ad ten-id-nawi, ad ččen, ilaq ad lsen, llan wid yettasen s lebɛid, ilaq ad nsen daɣen, ilaq ad sen-theggiḍ l'hôtel anda nsen. Llan aussi les visas, mi ara txellṣeḍ les visas ar tmurt ur truḥeḍ, l'équipement-nsen, tella les billets-nsen aussi, les billets ara ɣ-yawin ar unat, al Kurdistan aussi, donc les billets i yeɛlayen aṭas. Wigi irkelli à la charge de l'équipe nationale kabyle. La CONIFA ad k-teṭṭef en charge à partir du moment mi ara tleḥqeḍ ar l'hôtel sur place. Mi tleḥqeḍ ar l'hôtel sur place, tesɛiḍ 27 places, 23 joueurs akked rebɛa les dirigeants, ad teṭṭef en charge ama d lmakla-nsen, ama d iḍes-nsen dinna, donc les hôtels, donc le transport sur place, gar l'hôtel d le stade d la CONIFA ara t-yeṭṭfen en charge. Mais sinon, le reste irkelli, c'est à la charge de la Fédération kabyle de football. Donc, d tiɣri yal yiwen, yal yiwet, aqbayli i iḥemmlen tarbaɛt-agi-ni. Tella une cagnotte en ligne, anda txedm-itt-id sur Leetchi, ad tt-tafem, deg waṭas n les pages n Iqbayliyen, ama Taqbaylit TV, ama di Siwel, ama di la page de l'équipe nationale kabyle. Donc, win izemren ad d-yefk cwiya lemɛawna, donc, i yimyuraren-agi neɣ akken ad ten-nessaweḍ à la Coupe du Monde-agi-ni. Donc, d tagnit, d tiɣri, yal yiwen, yal yiwet. Akka, akka, atan d tiɣri i wen-d-yefka Aksel, i wakken ad tefkem afus n tallelt akka i tt-tettwalim akka, la cagnotte Leetchi, ad tɛawnem tarbaɛt-agi n taɣelnawt n tmurt n Yiqbayliyen, i wakken ad teski deg teqbuct-agi n umaḍal CONIFA n 2024, akka i d-nusa taggara, ad tesmekti kan d akken ahat tamsirt i nezmer ad d-nessufeɣ si tadiwinit-agi, si tedyant-agi n CONIFA, d akken llan iɣerfan, akka i yewwḍen, sɛan, akka am les Kurdistan tama n Lɛiraq, le fait sɛan un statut d'autonomie très, très, très large, mačči d aɣbel, Lɛiraq, comme pays fédéral, i yesɛan snat n tutlayin tiɣelnawin, ur s-nnan ara i wacu i tebɣam ad tebḍum tamurt, neɣ akka, Aksel? D tidet a Mass Racid, imi akka d-tenniḍ, yeɛni tasertit ad tt-tafeḍ deg kul amḍiq, donc mačči siwa imi di la CONIFA, même di la FIFA, teḥṣam akk belli il y a beaucoup d'États ass-agi sexdamen ddabex uḍar, ssexlaḍen deg-s tasertit. Imi oui, le message-agi i d-tenniḍ akkagi, d tidet. Ass-agi, mi ara nwali les Kurdes, umi nferḥ aṭas, aṭas, d'ailleurs, nessaram aussi les Kurdes i yellan di tmura nniḍen, ama d wid i yellan di la Syrie, ama d wid i yellan di la Turquie, neɣ un peu partout. Wigi nessaram-asen d akken aussi ad ssawḍen ar lebɣi-nsen. Les Kurdes nezmer ad ten-ncomparer ar les Touaregs. Les Touaregs, c'est un seul peuple, bḍan ɣef waṭas n tmura. Les Kurdes i yellan di l'Irak, ass-a, balak wwḍen une autonomie, même si nutni ssaramen ad sɛun tamurt ara yilin di leǧnas yedduklen. Lumeɛna, déjà, imi ssawḍen ar dagi, atni ssawḍen même ad awin igduden nniḍen, dont le peuple kabyle, atni d-ɛerḍen, yiwen ur sen-yenni ala, yiwen ur ten-yeḥbis. Donc, d ayen yessefraḥen, et pourtant, mi ara d-nini l'Irak, c'est pas, mačči d tamurt i nezmer ad neddem d amedya di tugdut, di la démocratie, mais ça reste, voilà, ttavansin yigduden akk timura irkelli, ad ttavansin. Akka i t-id-yenna Aksel, Ikurdiyen nezmer ad sen-nefk ccbih ugar, ugar ɣer Imucaɣ i yellan akka teẓram di Azawad n Lmali, llan deg Niger, llan di Lezzayer, llan di Libya. Akka i d-nusa taggara n tedwilt akka i d-isemlalen nekk d Belabbas Aksel, uma yenniɣ ahat ma yella tesɛiḍ imeslayen ineggura ad t-id-tiniḍ, neɣ ma yella win i k-id ur k-steqsaɣ ara, ad t-id-ternuḍ Aksel. Taggara k-iniɣ tanemmirt a Mass Racid ɣef tinubga-inek, akken tettiliḍ yal tikkelt, mi ara tamsalt yeɛnan tamurt taqbaylit, dima tettiliḍ deg-s, tesseqdaceḍ-tt-id, u ad k-iniɣ afud igerrzen ɣef leqdic i txeddmeḍ, leqdic d ameqqran. Nessaram taqbuct-agi d tin ara d-yawin anza, donc un message i wiyiḍ nniḍen merra, i tmura-agi i iɣelqen ɣef yiman-nsent, ugint ad fetḥent ar le monde. Imi ass-agi, amaḍal s umata ibeddel, ur neqqim ara deg iseggasen n 60 neɣ n 70, imi tura mi ara nwali tamurt i icuban l'Irak, d tin ara ifetḥen, d tin ara yettaken azref i yigduden i yesbedden tamurt-agi i qqaren l'Irak. Ass-a, malheureusement, llant tmura ad ttaẓent, llant tiyiḍ nniḍen ad ttuɣalent ar deffir. Donc, nessaram anza ara d-yeffɣen si teqbuct-agi ad yili c'est une leçon yakk i wiyiḍ nniḍen, i tmura-agi ladɣa, i yegguman ad fehment d akken ass-a azref n yal agdud ilaq ad yettuqadar di kul amḍiq. Voilà, tanemmirt a Racid, ar tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-ak talwit. Akka, Aksel, akka i d-tusa taggara tedwilt-agi, tmaddas, taqbuct-agi ma tebdu, TQ5 ad wen-d-tawi akk isallen icudden ɣer teqbuct-agi n CONIFA n 2024, akken tettawi-d isallen si mkul, yal aḥric n tudert icudden ama d tasertit, d tussna, d addal, d idles, yakk d iḥricen n tudert. I sya ad nemlil d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.